terrorist Mog bagi e ókkol asé, ítara galoré lamba lamba gorí sijjille galor sira bondó gorí no faron goríyoré ehón hé Mog bagi hínolla yó azafa cúru óiye, zendilla niki yar age burá buri ekkán endilla boson hoitó, fañçar bóle zor goráile fañçi bóle añci, fañçaye hoóde bóle ó fañçi tolla eddin asé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Ken asó mor Rohingya zati bái boináin? Acá gorómor onora ze durot asó, hé durot bála asó, alhamdulillah, mui yó bála asóm. Aijja onorar muntu kessú terrorist, zendilla niki Mog bagi ókkol asé, ítara galoré lamba lamba gorí sijjille, ítarar babote kessú hóbor loiyóre házir óiyum. Hás gorí aijjar din tarík óilde 26 tarík, 3 mac, 2025. Acá gorómor onora hóbor ba fursot saiban, ar saiyóre video ba share matti no foráiban. Yiántu hodir age lóti zendilla niki terrorist Mog bagi e ókkol asé, ítara galor sira lamba lamba gorí sijjille, ehón de asé Bangladecor mazé zendilla niki Mog bagi e terrorist ókkol asé, ítarar uore azafa cúru óiye, zendilla niki Bangladecor mazé háit zonor uore terrorist Mog bagi ókkole aiyóre meeting gorédde, hé cómot mazé zendilla niki RAB 15 asé, ítara zibá cába maijjé, cába maijjé hén ottór mazé Mog bagi hín lori zonor fore tinnó Mog bagir member zendilla niki estániyo buli hoó, zendilla RAB 15 asé, hítarar torfóttu hoóide hénna zana giyé, estániyo tin zon dóra háiye de, héçe bútore hítarattú gula barus héndilla de asé, uniform de Mog bagi lok faiyé buli. Yar fore zendilla niki e terrorist Mog bagi ókkol asé, ítara de asé zendilla niki Bormar bútore sorkar de buli sekka asé, inor mazé Rohingya musolman ókkol rakíyore beca beci zulum sita goré, zulum sita hín bordac gorí no fariyóre, ítara Mog bagi dalal kessú dóriyóre Bangladecor mazé diyé de, hé cómot mazé Mog bagi ókkole guli mariyóre buth ókkol dhufai diyé, dhufai diyé de, hé cómot mazé zendilla niki Bangladecor zailla ókkol asé, ítara dekíyore Bangladecor ziín border guard BGB ókkol asé, ítarar hóbor hoiyé, hóbor foónor fore zendilla niki BGB asé, héttu zibá niki Muhammod Belal asé, híba nize bade basai lobolla giyé de, hé cómot mazé híba cót asé, ar Rohingya musolman ókkol asé, beca beci kiyó kiyó dhufi giyói, dhufonor fore ítara tuwai no fa, tuwai no fonor fore ítara 12 zon Rohingya, Muhammod Belal hoóde híba cóo 13 zonoré Bangladecor Coast Guard-e mora lac faiyé, lac fonor fore zibá niki Bangladecor Muhammod Belal asé, híbare gelde hailla adde hom diyé de, héndilla kessú hóbor fa giyé. Yar fore Bangladec zendilla asé, Bangladecor mazé ziín army héndilla, BTR héndilla, DGFI hín beggún miliyóre ítara beca beci border-ore ítara security rakíbolla cesta gorér. Yar fore zibá niki Amerikar foreign zibá niki ki asé, general zibá niki, héndilla English asé, military ibá cóo aiyóre Bangladecor mazé meeting goijjé, meeting goríyore ki hoijjé hoóile zendilla niki border elaka asé, border elakar mazé zendilla niki Mog bagi ókkol asé, héndilla oinno manúic ókkol asé, iíne de asé Bangladecor mazé koros gorí góliyóre, ottasar gorí no faron goríyore, border-ore ítara cúndor gorí sómoli rakíbolla buliyóre hítara ki hoijjé, meeting ókkol goijjé, Amerikar torfóttu tarare modot dibo hoiyé, ar de asé Mog bagi e terrorist ziín asé, ítara de asé honó hálotor mazé aiyóre eçé ottasar gorí no faribó, ar de asé Mog bagi e terrorist de asé dui gari foijjonto dóri loi aiccé hoóde BTR-e, 25 tarík, 3 mac, 2025, héndilla kessú hóbor fa giyé. Báiyain beggúne dua goríban, Mog bagi terrorist ziín asé, ítara honó hálotor mazé ottasar gorí no faribó, ítaralla cúzuk nái. Añárar hóbor soiya fúniya, like, comment, share goríya, onorá beggúne teiza sáñt cúkuriya. Endilla interesting hóbor ókkol zodi onoráttu faite mone óile, añárar YouTube channel mazé onorá notun óile YouTube channel bá subscribe gorí rakíban, ar zodi Facebook page mazé notun óile Facebook page ore follow gorí rakíban. Aijjar hóbor óile dur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.